Shalom, horas marihita saluhutna di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu padua hudung Epipanias tanggal 14 Januari 2024 ima na tersurat di Yohanes bidusada ayat 47 rodi ayat 50 sada. Dohot topik minggu Yesus do anak ni debata jala raja. Yesus anak Allah dan raja. Hujaha marihita tapai hutihu ma di bagasan rohat tabi. Torang niarinai di nanaing lahui bana tu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Yesus mamadok ibana ihutom maau alai sian Betsaida do si Filipus imahutani si Andreas dohot si Petrus dapot si Filipus ma si Natanael jadi didok mamadok ibana nunga jupak kami ibana nanidok ni si Musa di surat patiki jala napinabua ni akapanurirang ima Jesus anak ni si Joseph nasian huta Nasaret dungi didok si Natanael ma madok ibana tung tarbahem maro nadinggan sian huta Nasaret jadi didok si Filipus ma Roma homar nida di ida Jesus ma si Natanael ro manopot ibana jadi didok mataringot tu ibana. Om masada halak Israel nasitong nasomar pangasi di bagasan. Ninna si Natanael mamadok ibana. Siad dia ditadahuau. Dungi dia lusi Jesus ma ibana. Huida doho uju ditoruni hawaraiho. Adorak so dijau si Filipusido peho. Dungi ninna si Natanael ma mangalusi ibana. Guru nami hodo anak ni debata. Hodo raja ni halak Israel. Dungi ninna Jesus ma mangalusi ibana. Allah hudok tuho huida ho ditoru ni hawarai ubahen na porsea ho. Idom mudope na sumuruk siani. Laus ninna ma tutu si tutudo na hudokot tuhamu. Idau muna do muka benua gijang jala manaik mijur aka suru-suruan di debata tumopot anak ni colmai ima hata ni Tuhata di hamuak kadongan saha porsiaun di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus Jesus do anak ni debata jala raja totu pengakuan ni si Natanael lui taringot tu hadirion ni Jesus songon naung tabigin akin hujaha di tonga-tongata. Dung di pabua si Filipus tu si Natanael pabua naung pajupang ibana doho Jesusi dang mamitor porsea ibana di si mala di do ibana do naso mungkin ro nadinggan sian hiuta Nasaret imahuta hatubuan ni Jesusi. Alenak pesongoni tetap do di desak si Filipus asaro ibana marnida Jesusi. Duk pajupang nasida didok Jesus ma taringot tu si Natanaeli pabua ibana ma sahalak Israel nasitong nasomar pangasi di bagasan. Dang marpangaci tidak ada kepalsuan di dalam dirinya. Tentu kaget do si Natanael mabigi pernyataan ni Jesusi. Sia dia ditanda Jesus ibana. Sia dia diboto Jesus naswadong kepalsuan di dirina. Pajupak pesohiado pe. Hape mamiturbui di do Jesus songoni itu ibana. Ay haru naung liling do pajupang ate belum tentu masih tadaan. Ido kan? On sohiado pe pajupang alay nunga pitor ditanda Jesus ibana. Dungi di do Jesus matu si Natanael. Huida doho uju ditoru ni hawaraiho adorakso di josi Filipusido peho. Tutu padohanom ma mabahen si Natanael gabi porsea jalalam yakin pabuat tohodo nanido ni si Filipusi.
Sian ima didok ibana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni halak Israel. Dungi nina Jesus mamuse mandok ibana. Allah hudok tuho huida ho ditoru ni hawarai ubain na porsea ho. Didok rohani si Nathanael dang mungkin adong jolma nabui manada songoni molo so Tuhan ibana. Molo jolma biasa do ibana tuk semungkin dui bui patupauna songoni. Molo jolma tuk penaung leling mardongan belum tentu masih tadaan. Molo peditadda dongan nai daholan sebatas ruhu perdurido tinadana. Isarani warna kulitna, postur tubuhna, suarana, khas nisa sahalaki, dohot alamatna, dohot akana asing, siad ruhut perduri. Angguruhu perbagasani belum tentu ditadda. Jadi ala naso masih tadda ani ido to ngasagabe olo nasida masih tadduhan ate manang masih taddahan. Anggo Tuhani ditadda do ise hita diboto do topata. Molo didok ditadda Tuhani do hita dada holan sekedar diboto ise hita. Ditadda berlapatan doi dia tusi Tuhani do hita. Tuhan mengenal kita siapa dan Tuhan mengerti kita bagaimana. Ahi parbinoto nasuddu tuhate. Tuhan yang kita kenal itu adalah Tuhan yang maha tahu. Jadi bui de notaida di Pesalmen 130 siai. Beda do tu jolma ate. Molo jolma holan na tarida oddo na bui di boto. Ipe sipata do meleset. Saya niripu soban HP bulu, niripu dongan HP musuh. Niripu na muruk. Ala saya marara si malolong. HP na bawaan lahir do. Niripu pangemor. Ala gajang misena songon ijuk di para-para. HP dung nyakupan makatai soy na malabok na. Saya di parekeli iba. Niripu na las rohana memereng iba. HP na marsahi do iba anak. Arong do songoniati. Hamu kadongan saha porsiaun dido ibana Jesus do anak ni debata jala raja ni halak Israel. Totu dison Jesus dadaholan sekedar patadahud dirina asa dia akui si Nathanael dohot akajol manatoropi ibana. Tahu. Dada na sekedar perkenalan Jesus di si. Alai Jesus naing papatarhud dirina Epipanias. Asa sude porsia tu ibana, pebua ibana du Tuhan anak di debata jala raja na mengatasi sude harajaun na adong di portibion. Jala lubisian na pinatupani Jesusi di jodoh ni si Nathanael, patupaun na do muse nang di tonga-tonga ni hajol mau. Jadi bukan sekedar perkenalan. Alai naing papataran ni Jesus, tutonga-tonga ni nasida, tutonga-tonga ni akasisiani, tutonga-tonga ni akanatoropi, hadirionna dohot hatuhanonna. Asa patar marhiti aka tada si patuduhononna. Hamu kadongan torop do parhapor siaun songo si Nathanaelon. Jolo di ida asa porsea. Dang gampangan rupani menerima dohot mengakui sesuatu. Taingok do si Thomas kan ditikidi pabua akadongan nasisiani naung diida nasida Jesus naung hehei ahmadido ibana. Nasotu paporsea au moloso huida di tangan nai bogas nilabangi. Laus di jama jari-jariku bogas nilabangi jala ia so di jama tangaku adoranai. Ima didok di Yohanes 20 ayat 25. Torop do parhaporsiaun si songoni. Jolo di ida rupani asa porsia. Dang olo ibana porsia, so jolo di ida ibana siha porsia annai. Isarani si panganon, dang yakin ibana, so jolo didai, dicicip. Dung pedidai baru pe porsia ibana. Hiadu songoni sahalak dongan, ngadidok dongan na tu ibana, teni manuk dui satabi. Halai roi ibana madok, dang teni manuki. Saininna. Dung pedi deson tu igung nai, deson ibana tu igung nai, baru pedi do ibana. Tohoru bah, teni manuk do habe, ninna ibana marufani satabi.
Buah salah do parhapor siaun si songoni di hamu akama nami dohot ina nami molo tapai hutiu di bagasa trupukon dang disalahu Jesus ala songoni cara beriman ni si Nathanael manang molo tapai hutiu cerita ni si Thomas dang adong disalahu Jesus ibana ala songoni carana mengimani sesuatu manang seseorang. Alai di Jesus matu si Thomas mertua ma akan aporsea atik pe so diida. Tu si Nathanael diduk Jesus songonon ala hudok tu ho huida ho ditoruni hawarai ubahen na porsea ho idom mudo pe na sumuruk siani. Lapatan na nanaing dohonon na tuhita adong do parha porsiaon si songoni. Ay justru molo murah-murah pe porsia sojolo ditakasi ipe boido membahayakan. Dagudang dunwa yang jol masongoni gampang porsea, gampang yakin sojolo di pamana rupani. Hamu kadongan saha porsiaon, saya adong dutong na punya kepribadian songon si Nathanaelon. Dang adong pangasio di bagasan rohana, dang adong kepalsuan. Jujur do ibana madok na di rohana. Didok sitong molo sitong, salah iya salah, tak pura-pura rupani. Dang marsandiwara ibana. Memang dak persuadaon nunga torop nua enjol maon nang di dunia nyata dakola di dunia maya tong sahira na main sinetron rupani. Sudi nati nampil honni ibanai pura-pura do sudi. Sandiwara do sudi. Saya songon na mesra ma idao. Hape na manutupi hahurangan na do. Saya songon na burju may daw. Hape ibana ma mangatusi. Ibana ma maboto na di rohana. Saya songon na mekel. Molo pajupang dohot ibana. Hape ibana ma mangatusi di rohana. Jadi gudang dua kasandiwara. Gudang kakepalsuan. Anggo si Nathanael dak songoni kepribadian ni ibana. Jesus do maddok tu ibana dangadong pangacion di bagasan ibana. Lapatan na dangadong kepalsuan di ibana. Alani akamang dohot tamu ina nami tutu hita akan marguar na palsu say tapasiding mayate guar na pena palsu. Alai tamiliki ma kepribadian songon kepribadian ni si Nathanaelon. Jangan narung kepalsuan, jangan ada sandiwara. Dok olo molo olo dang iya dang asing ni sian sibolis dui ikut tamiliki do kepribadian songon na nimilikan ni si Nathanaelon. Jala molo ikon songon parhapor siaon ni si Nathanael lipe parhapor siaon ta tong do dang disalahu Jesus rupani na pasti adong do na puna cara beriman si songoni atong say tapatuduhom ma nguluta ngulu na gabe tiruan asa gabe las rohani tu hatta marnidahita. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami pasu-pasuhom may asa di perbuiho katamia kaperbui na dinggan perbui na tonggi di ngulu nami. Marhiti Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.